dipor kaham loge rokno Bangladesh border ang rokno funungnai tabok ang nirok nuguni mankana ang biang sopaijak ang ayang Russia digin sopaijak sini border nai di Bangladesh khub ane risk ang border tabok border lama ang gari salok tongo nirok ang tabok funungnai nirok nuguni manai ang rokno funungnai tabok Bangladesh border nai di nirok nuguni mankana Bangladesh border tar kata nuguni mankana mulai omong ke Bangladesh zemon India by Pakistan mani hai rokta pura Bangladesh border ta nirong nuguni mankana Bangladesh border ang border botok siga di salok tongo lama bukhub risk manake lama kaisa fiaba lama le solewo hao bufa busate teta mulai Bangladesh border mulai nirong nuguni mankana nirong nai di mulai nirong nang funung nai mane Bangladesh border busuk haya Bangladesh borok rok busuk busini Tripura wa hawi tong nirong nang funung nai border sikrei zemon tai rok no sung ro mani haisi asung no border haya sini border ngaba Bangladesh borok rok ba phaisnai namle sini yang ba nirong nang funung nai asuk border haya tar kata asuk boundary haya khlai snamjak nirong nang tau funung nai rokem BSF rok ni nirong no funung nai belai no border haya khlai rojak tei bono kebo seres tanaya thik hayo ni bangai ken rong nuguni mankana Bangladesh border by pura border kung sineng ang gari salak tongo omong ke BSF camp nirong nuguni tong khana joton na naibedi sini Fauzi vai rokule nirong nuguni mankana yang rokobu nirok joton na ora camp Osaka camp le lama rok ke khop ham ya nirok nuguni tong khana omong ke BSF camp nirok nuguni tong khana joton na naibedi sini Fauzi vai rokule nirok nuguni makhana yang rokobu nirok joton na ora camp Osaka camp le lama rok ke khop logerang nirong no sanai Bangladesh asung no border mane sini Tripura o Bangladesh borok rok bai ke ha ang no funung nai pura warok bai si border khaijak tei tar dungsa rok si sungjak ga Bangladesh borok rok ba phaisinai namle sini Tripura o ba ha phai mana he namle kabangma bai ke Bangladesh borok rok sini yang burung ang nirong no funung nai bomo sing borok hawi tong omo sing asung no tar mane boundary haya ke ba Bangladesh borok rok ba kabang mana ha phaisinai mle sini yang ga ang nirong no funung nai nai di busuk busini Tripura o Bangladesh borok rok hawi tong bomo sing kha tong ang nirong no tabok funung nai nirong nai wi tong de ang tabok border rukung gari salok tongo te ang nirong no funung nai tar kata busuk haya te sini border busuk haya ke khaijak ke snawani ke thangya hani bangai ang no funung nai border rok no belai ni kaha khlai snawani nango hayang hangke bonosi snawai repair khayoni nangko mani ang no funung nai police gari thango BSF gari ang no funung nai rong nai tongdi tei nong no kaisa sawni mujungo tabo corona phai tongo corona solai tongo mask nirok thulai di sanitize rok use khailai di social distance nirok mane oi tongai di ni ni safety ni bangai se nga bura buri rok no bo ani ama baba soman rok no bang sawo khub kaham khlai tongai di tak kesang no zora hai ni bangai te ang nong no tak phunung nai busuk bo border haya khlai khaijak sini
Bangladesh simna tak ang rong phunungnai border kung ang salok tongo busuk border khaya ke khaijak ang rong tak phunungnai rong ma khanau laina di omo kuno Bangladesh border omo kuno nadi tar kuno omo ching borok bahai ke phaimia tongnai ulai ni rong noguni ma khana kuno oro tak tuma sanai safety ni bangai kuno kore ayang singoi no phai tongbaibo ulai ayang roko border sikorei ulai omo sing no phai tongbaibo sini Tripura hasteo tei ulai nadi ni rong noguni ma khana ayang ulai omo si border bahaibo ingke ba Bangladesh borok to phaisinai minbele sini Tripura wa ni rong noguni ma khana ulai omo si border ulai ni rong noguni ma khana omo sing ang baharai no thangmano ingke ba Tripura o ba kwang mano phai nai bele borok ba Bangladesh ni burung ulai ni rong noguni ma khana ang tele khlai ni rong phunungnai ulai omo sing si baharai no thangmano ni rong noguni ma khana asuk haya khlaibai tar rojak tar kata hoite ba ama border ni rong noguni tong khana nai di ulai omo sing lathabai ebrai thangmano ulai nai di border omo si border ku kuno safety korei hani bangino sini yang kabang mano Bangladesh ni Tripura hasteo haphai ulai nai di border sikorei ni rong nogui tong ma khana ayang hingke sini Tripura hoite ba India ayang hingke Bangladesh sini yang Tripura ayang Bangladesh tak Bangladesh hoite ba border kung ang salogui tongo gari ni rong nogui no tong khana ayang khub gari ro kom solebo amoti hei rong mang gari solebo ni rong nogui no tong khana borok serep ke sini borok ro khatma tongjabai bo border ganda ro ulai asuk khar susu khlai bai ang khakhayo ni rong nogui tong khana dei ni rong bo kha nang khang ke phai bai oro bisa help khabe bai di